ay magdanas. Dai magdanas sa mga nangyayari sa ginaba na labi kakuri ang mga yan malipas man lang kaya tungkusan ang sa tong kaligtasan ang sa tong salud dapat na pangatambaran lalo na ang pagtubod sa kaguranan ang mga pagprubar maagi lang ang sa tuyang buo day dapat panuyan pakusugong sa tung disposisyon dahil magpabaya na pirmi madiyaya ang sa tung salud dapat na pangatamaran lalo na ang pagtubod sa kaguranan ang mga pagrubar maagi lang ang sa tuyang buo day dapat panuyan pakusugong sa tung disposisyon daig mapabaya na pirmi madiyaya day magdanas.